Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba nalengngi atuo-tuongeng ri wettu purata napamate. Sitongenna, iyatu tinroe, Bapak Ibu sekalian, adalah merupakan kematian. Makanya, paddoangenna ko to melo matinro, itu paddoangeng amateangeng. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iyako to moto, alhamdulillahilladzi ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Iyako ipabbicara ogi i, tarima kasih banyak, Puang, talengnga atuo-tuongeng ri wettu puraku tapamate. Itu kalau bahasa Bugisnya. Jadi, alhamdulillah, termasukki tau sukku ri lalenna agamata, nasaba dena iya manenna tauwe mulle pasilennerengngi sempajang subue nasibawa berjamaah, apalagi kita bangun lebih awal. Nasaba magai, iyaro tau laowe massempajang subuh najaming agamae tau mateppe. Iyatu ampai makkeda gurutta Profesor Doktor Hamka, iyako meloko mita selleng, iyako malleppe'i tauwe. Iyako selleng melo musappa, iyako malleppe'i te mulo. Kamaneng okko tu. Tapi iyako tau mateppe melo musappa, sappai okko masigi e ko subui. Jadi beda. Magai, ternyata memang iya sempajang subuewe salat yang agak berat, kecuali ri sesena tau makanja e teppe'na. Jadi termasuk ki tau sukkuru idi engkae hadere, nasaba memang dijamin oleh Allah bahwa dia adalah orang beriman. Magai, nasaba iya subuewe sitongenna sempajang dua kelompok malaika saksikan. Jadi, tapi iyako laiyamatiwi penjelasanna dua tellu tau panrita tentang masalah ibadah, magi ko subui na memma ladde tinroe. Bahkan maderri ko bangngi tauwe atau massalawa ite ko masigie, ipamella matae makkeda de topa. Jolo cinampa. Itutu matae sisenna peseddingi eleni. Cinampa ladde'mi wettu isedding. Ternyata makkedai to panritae, iyako melo irasakan kehadiran malaikat, salah satu iya weddingnge mancaji tanra, iyanaritu sangat mudah kita tidur. Jadi, termasuk malam Lailatul Qadar, engka tau panrita makkeda salah satu tandanya adalah engkau tidak bisa menahan ngantuk. Lauamatiwi keadaan-keadaan yang tertentu itu memang engka cocokna, ada benarnya pendapat ini. Nomor siddi, iyako Jumai, magampang ladde ha tauwe matinro. Apalagi ko menre i pakkatobbae. Nah, itu magampang ladde. Magi na magampang, padahal kadang-kadang ku isaliwengngi masua matae. Tapi iyana to tama na masigi e, de to na metta pakkatobba e, maderri 10 mi menne, 10 mi 5 menne, tapi magi na teppa samannai sapu-sapu iyaro matae ko to tama masigi e teppa melo matinro. Karena ternyata di situ adalah hawa yang dibawa oleh malaikat, nassabari namanyameng pappeneddingnge. Makkiro. Itu ujian. Jadi, iyatu ampai sitongenna memang okko agamata, engka wettu-wettu makkoro, termasuk iyatu ko macawe i tama subuh, manyameng tauwe matinro, nasaba di situ turun malaikat. Apa iya je tu ko subuh i pada iye, masieppi tu matu, istilahnya menjelang waktu surup, nappa rewe malaika e. Menre ni ero malaika pajaga wenni e. Iya pajaga essoe kan no memenni. Tette 4 onna, sekitar jam 4 itu turun. Makanya di waktu itu mustajabah doa. Iyatu ampai passidekkae ko subui makanja, makanja sa ko to massumbang ko loroi makanja. Makanja to massidekka ko assarai, kanja to massidekka ko mangaribi, tapi onrong makanja ladde massidekka, iya ko subui. Magai? Nasaba dua kalompok malaeka millau doangengngi. Makkitu ampai passidekka subue makanja. Pada-pada appalanna, Pak, Bu. Sama pahalanya. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Nanigi-nigi tau pigau ciddi deceng, iwala iyo ko Puang Allah Ta'ala iyaro decengnge ciddi napigau mancaji 10. Iyami ko berupa infak, berupa sedekah, yang berupa materi, makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi sisala, nasaba iya ko makkedai passidekka, Pak, umum mopa. Pa itu yasengnge passidekka, namo sikkiri passidekka to. Lao massempajang passidekka to. Micawa-cawa ko padatta rupa tau, bettuanganna micawa-cawa mario, passidekka to. Apa ko makkeda, "Tabassumuka fi akhika laka sadaqah," micawa-cawa cabberu okko padammu rupa tau, passidekka. Jadi, iyatu yasengnge passidekka maega. Tennia bawang makkeda yasengnge passidekka dui mana de, umum. Iyami ko makkeda infak, waramparanna tu. Jadi, iya ko makkedani infak, berarti itu membutuhkan materi. Iyami ko makkedai sadaka, namo tau jokka lao masigi e, tau massikkiri passidekka itu. Itu ampai makkeda Nabitta, sitongenna semua, termasuk zikir, termasuk jalan ke masjid, termasuk mendoakan orang, pada ro nak makkeda engka tau malasa nasuroki millau doangengngi, itu passidekka, paddoangeng. Doanya berupa sedekah. Jadi, iyatu idi sellengnge makanja ladde passidekka, namo illau doangemmi tauwe. Iyatu ampai Nabi meminta kita untuk saling mendoakan. Na engka tu paddoangeng makanja ladde, kega? Paddoangeng de'e nissengngi te illau doangeng. Engka bali bolata illau doangeng nasogi, padahal de nissengngi roka illau doangeng. Apa iya ko illau doangengngi makkoro malaeka'e na idi millau doangengngi. Iyanatu iya ampai maderri ka makkeda nengka tau millau doang sogi nacia sogi suroi millau doangengngi bali bolana nasogi. Aja na narena nillau doangeng. Illau doangeng bali bolamu. Illau doangeng keluargamu namadeceng. Magai? Malaeka'e tu millau doangengngi idi, napodangi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh Puang, talettui iyaro tau mangillauero pada nillauangengngi silessureng sellenna." Na iya ko malaeka'e millau doangengngi, de natattaha paddoangengnge. Apa iya ko malaeka kan tembus doanya. Iya ko idi tappangala-ngala mopa. Pa maegai pigau masalah. De, leanni to mabbellewe, leanni sisalae, leanni makkunrue makkasiwiang, leanni anrewe, maega lawai. Tau purae mappangewang siba bainena lakkainna, masalah tu paddoangenna make tu. Iyatu ampai tomatoatta riolo makanja hitung-hitunganna. Nolli Pu Ima, Pu Katte, Pu Doja, lao mabbaca doang. Baca doang salama, baca doang wariala. Pa ko wariala baca doang tau mate, bettuangenna illau doangengngi tau matemu. Iyako baca doang salama, baca doang asalamakeng, atutungeng lino. Napassadiangeng anre Pu Ima, apa makkeda iyako de nitarima doanna barakka'na anrewe lettu. Apa engka appalanna anrewe tu. Iyako ipanrei tauwe 40 essona, 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Salama engka mopi iyaro anrewe ku ilalenna wettanna, de napaja nillau doangeng malaeka. Jaji prinsipna kan sederhana. Iya ko de nitarima doanna Pu Imang, okkopi anrewe maddennuangengnga. Iyanatu ampai palenna anre. Cuma mega mi tau salah, aga senna? Salai batena mappahang. Naseng iyaro anrewe nabaca lettu okko tau matewe, tania. Appalannami narekko nanrei matu tauwe, nainiaka pahalana lari lokko tau matewe. Ka makkuami tu. Iyami namega sala, pa naseng akko napoji almarhum, iya tonaro napalenna, imangnge namapeddi wettang. Ka makkiro, napoji nasa, napoji tu manre banue, napoji manre doriangnge, napoji manre, iyanaro napalenna. Mestina ko meki mabbaca doa tatalipongi Pu Imang, nasuaga tapoji tanre. Ko melo ilayanu tu bettuanganna ka iya miro, melomi makkeda iya paddoangengnge ka mega lawai. Banyak yang menghalangi doa. Kalau iya ibukkai hadis kan ada yang sampai 40 yang menghalangi doa. Termasuk kemusyrikan tidak akan pernah diterima doanya. Orang yang durhaka kepada kedua orang tua tidak akan diterima doanya. Orang yang memutus hubungan silaturahmi de diterima paddoangenna. Ka makkiro. Nangkaga tau makkokkoe apa tau dega newa sisala. Iyana pappolitik mo te tette engka newa sisala. Tette tia makko, apalagi ko tim sukses, ega patu. Ka makkiro. Jadi, iya ko iyaro melo la iyala marejjinni, iyampai makkadaka, iya makkokko apa, iyana tennia syafaat, ai, maladde, siladaki. Siladaki. Iyatu iya ampai pa, kadang doa itu begitu. Cuma engkami memang paddoangeng najanci na, najaming Nabitta makkada itu goyang tiangnya aras. Jadi menitip doa. Nomoro siddi lokko tomatoae. Terutama indo'e. Alena tasuro millau doangengngi. Yang kedua, bainewe. Bainewe. Iyatu ampai makkunrai ko pura mabbere selleng to patelluppa massu. Tillau doangengngi lakkaitta. Bahkan menurut penelitianna dua tellu tau panrita makkeda iyatu makkunrai je ko millau doangngi tiga kali lipat lebih cepat. Tiga kali lipat lebih cepat itarima paddoangenna ibanding aronewe. Iya mati wigare. Makkeda iya memetto tu makkunraiye luar biasa. Soeharto nabawa, Pak. Wettunna mate Ibu Tien, ndak bisa bangkit sampai dia meninggal. Habibie orang hebat. Tapi ketika Ibu Ainun wafat, itu selesai. Bapak Susilo Bambang Yudhoyono orang hebat. Tapi ketika Ibu Ani wafat, akhir-akhir ini tidak bisa bangkit. Kita kira. Jadi sebenarnya orang yang hebat itu siapa yang ada di sampingnya. Jadi yang nggak biasa itu, tapi itu luar biasa. Bahkan Rasulullah sendiri ketika Khadijah wafat, itu drop. Jadi itu makkunrai memang luar biasa. Orang yang ada di samping kita, itu istri kita, itu luar biasa doanya. Memang lembut. Jadi makanya aja tajari nyawana baineta. Pangka toje tu aroane, makanja yasselereng iti. Itu dega ipatujuangngi. Tenna leddi balanca bainena, tennaga makapo aje nasedde, iya makkunrai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Iya, narekko weddikko yala contoh. Engka makkiro. Pak mega toje tu, Pak, haddesa napake untuk pekkui carana supaya ro makkunrai tuli napakariawa. Padahal iya tu Nabitta sangat memuliakan istrinya. Sangat memuliakan. Tuli iya tona ro napake, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki adalah pemimpin bagi kaum wanita, tapi alena tuli jokka pele. Ya kan? Tapi de to gaga, koe de gaga. Insyaallah. Makkuamir. Jadi kadangkala tia makkeda, makanya laki-laki pemimpin itu kan, iya ko pemimpin kan millau saran. Pemimpin itu kan minta saran. Jadi ko engka gaga memu pigau, tanai bainemu jolo, makkeda maga pendapatta. Meka je makkoe. Biasa tu makkunrai kada taroni willau doangengngi. Aja to jokka bawa makkeda, "Ah, tania urusanna makkunrai, urusanna sisenna tassala rewe nasawe salai." Parri makkeda bainemu muduppai. Gitu. Ya makkiro. Jadi sebenarnya kadang-kadang tauwe, Pak, menganggap dirinya, "Wah, cocok di ko make," padahal keliru. Nah, itu makanya upasengi dalam agama itu, Pak, begitu. Sesederhana menghadapi masalah, mesti sebenarnya podangi bainewe, karena dia yang lebih dekat kepada Allah. Doanya itu mustajabah. Ya ko makkunrai itu millau doang, saya sering titip itu. Elengi podangi baine makkeda engka je makkoe illau doangi. Karena cepat diijabah doanya. Iya. Apalagi tu pahalana makkunrai mega, nappai massessa tu bawang luar biasa memang. Betulna nakkeda Nabitta, berapa tetesan air dari cucian itu sekian malaikat yang mendoakan. Tapi mega makkunrai makkokkoe mallonri mani. Dena na, iya ti ampai maderri ka makkeda, de, aja je muassuro sessa manengi pakeanna lakkaimmu. Iya miro de namulle sessa ko maraja ladde i bawani lo ko pallonrie, tapi mesti engka to pakeanna musessa nengka appalamu lolongeng. Ka makkiro. Jadi sebenarnya tu ko to melo madekeng itu pada megi tu mannasue magae ko mai masserringi na appala loppo maneng iya tu. Iya mi tu ampai yase i makkunraie na roanewe ko dalam sisi pahala. Nokko mi tu monro. Na iya ko dena mujama iya ro dena. Iyanatu ampai makkeda, mega makkunrai tama ranaka, aja natapermasalahkan nasaba engka memang haddese'na Nabitta makkeda, iya ko akhir zaman i matu perbandinganna roane siba makkunrai 1 banding 50, 50 makkunrai ciddi roane, mega memang tama ranaka, apa 50 ro banding siddi. Iya makkiro. Jaji aja takkeda pada-pada pendudukna lino makkeda roane 100, misalna aro makkunrai 100 de, ina mangka metto haddese makkeda 1 banding 50. Jaji iyatu makkunrai, iya matu akhir saat 50 makkunrai, nappa ciddi aroane, perbandinganna tau tuo ko lino. Iyanatu ampai, Pak, makkokkoe mega sussa, nasaba maegani makkunrai, na cedde aroane. Iyanatu namakai aroane makkunrai makalelleang kedona. Tuli pada lumba-lumbae marrakang, aga jero asenna TikTok, aga. Iyanatu maega. Maega makkokkoe nasaba magai, kehidupanna marejjinni. Ento, tapi de haro makkeda idi maninna manawaiwi, makkeda magani ma, iyatu ampai makkeda, biasa sandala mininna tau e makkokkoe namo lakkai ninna toni tau. Pak, memang. Iyanatu ampai tappakanjaki bobona lakkaitta ninna ukai tauwe. Apa megani dega tawana. Makkuamiro. Iya, de sana iyatu agamae, Pak, makkuatu. Jadi, usahakangngi, iya kan umuru e je de nasiaga, de nasiaga. Apalagi ko to melo maddeke-deke, ih, bela paga. Apa mangka tau, Pak, megangi tinrona naiya ibadana. Engka. Apa eko matinro asera jang nappa massempajang sijang. Makkuamiro. Iya nengka tau tette 9 wenni natinro, tette 9 pi ele noto. Nappa si matinro ko tette 1 sitengana pi enneng noto, iya tau make tu ko 60na taung umuruna, 42 taung matinro, 12 taung tuo. Ka makkiro. Iyanatu ampai Nabitta, engka je tu istilah biasa makkeda, seimbangkangngi linomu siba akhera'mu, iya ku iya sala-salangngi je kapang. Nasiaga mi atu ettana meki tu okko lino. Enneng mi atu pulona 70 taung, engka mo tau dapi 100 taung, Pak, tapi ais. Iyana 100 taung tu okko lino, pattujunna mani maraja. Dua mi nabara ko tania alena cau tu, pangonrona cau monrongi. Produktif pe kan istilahna umuru paling makanja ipake makkasiwiang itu. Iyana dapini 50 la yase, mammulani mai galasanna tu. Engkani asam urat, engkani agae ko mai idi halagi maloloi maderri nakenna. Engkani peddi lekka e, cuma ko agamae engka pabburana wita, narampe tau panritae. Makkeda iya nengka tau massempajang sunna subuh, nabaca mui Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, de nakennai peddi lekka tu siba peddi uttu. Iyatu napagguruang tau panrita itu. Jadi, iyaro yala panguppuro, engka ko kitta hikmah. Makkeda iyana iyamoro nabaca ko massempajang sunna subui, Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, de nakennai peddi lekka tu siba peddi uttu. Tacoba-coba mui gare. Pa, iya je tu na umuru, iya ko umuru-umuru 50 aja, 60na aja memang tasappa, engka memang ni pole. Apa sitongenna ka papparingerrang mato, SMS na mato la kala mau iya tu. Naparingerrangiki, kadang-kadang makkoro, Pak. Pakkitae mammula nalegga Puang Allah Ta'ala supaya kita lebih banyak menggunakan mata batin. Paringerrang mato iya tu. Parengkalingai naleggai sesa, makkeda aja na je doccili muladda murennuangeng. Parengkalinga atimmu je mega mupake. Magi na, Mattulekkan nako makkedde'i paringerrang maneng tu, lalemmu iya tu narenrengi aga lokko agamae makkeda, ingerrangi he. Elo ullemu tu mammula ni, Pak. Mega tau, Pak, iya wettunna malolo de agaga napau ko makkedde luppa bawang sisenna matoa mattulekkanni Allah Puang. Nappai maringerrang. Itu jadi nasengnge gurutta Kali Sidenreng almarhum mapeddiwet tapi nakkeda Allah Puang, iya ko manre de na bismillah. Itu jadi kadang-kadang kan makoro. Jadi, tapi agama kan memaksa kita, bettuanganna mesti nolliki Puang Allah Ta'ala makoro, pekkui carana na to maringerrang. Makanya umur 40 itu kan engka nokko tu, tanra-tanra. Kelipatan tujuh umur, engka tokko tu. Iyana tu ampai makkeda Junaid Al-Baghdadi, nengka tau nadapi 40 taung umuru'na, na mega mopi masalae, napigau ne madeceng, malebbi mi ko mate ne ko tuwoi. Bettuanganna, iyana 40 na taung umuru'na la yase na demo pa nammasigi, ais. Istilahnya tau bangkerro na iya tu. Jadi makanya agama itu kan begitu. Nasuroki Nabitta makkibua amalan namo magampammi, Pak. Namo magampammi. Makkedai, amal yang paling dicintai oleh Allah adalah amal yang istiqamah. Wa in qalla. Namo cedde. Jadi, iyanatu penting yasengnge wirid. Iyako iya, aja je ko pura mabbere selleng aja natappa to luppa massu. Apa engka ko kitta'na alena pangulutta Imam Sarnuji dalam kitab Ta'limu Ta'lim, na maka 22. Iya nalau baca-baca sere'na soe, 22 aga-aga nassabari te nakasiasi. Ke 22. Nomoro siddi, mabbukka jendela ko purai assara. Nomoro dua, sanre okko pintue. Daung pintu yonroi sanre. Selain marejjingi burai ko nakennai lasa tau iyatu, natolak to dalle'na. Masserri tengnga benni, masserri wenni okko bola. Biasa di masserri okko bola ko wenni di. Iyatu. Koro kitta'na Imam Sarnuji ro, kemudian, yallulukang wajujui pakewe. Biasa kacamata yallulukang ko jujui HP we yallulukang, makkunrai mega ladde. Male cangkiri napenno au, daster nabami nagetteng nallulukang. Itu menolak rezeki itu selama 40 hari. Membiarkan makanan berserakan, bettuanganna itu nanrewe taddenna-denna, selain mengundang jin masuk, itu juga mendatangkan penyakit. Wajuju purai pake niludung, niallullukeng, alasan melo mui sessa. Biasa ka makoro. Iludung wajujue makkeda melo sessa ko baje natuju mallullukeng. Makkedai tau panrita aja lalo mupake massappa dalle tu de mulle madecengnge. Jadi, itu Imam Sarnuji dalam kitabnya itu. Jadi, yakko iya napake, namaega ladde nahalai lai jama iyaro to, mappabbenni waju-waju saliweng pola. Ka mega tau ko masessai nataro ko bajujunna saliweng. Na iyanatu nakkeda aja lalo mupake ro juju ko de musessai pemeng. Pa magai, okkoni tu nonroi jing. Apa iya je tu tomatoae riolo engka istilahna magampang, makkedai pemmali. Makkedai pemmali, tissemessangngi pemmali. Engka jana. Tania harang, tania. Pemmali yalluluka wajujui pakewe. Pemmali to sanre okko daung pintue. Iyako makkedai harang, salai. Makkedai bid'ah, salah toi. Tapi iyako makkedai pemmali, bettuanganna iyako mujama iyatu de mumadosa, tapi nasolangiko. Iyana riaseng pemmali, engka jana. Cuma menga to kada pemmali itu degaga dasarna, tau kunru. Iya. Makanya ulama kita dari dulu, jadi apa, akhir-akhir ini saya sering meneliti itu. Oh, ternyata engka je pe okko kitta e, cuma nappa miruntu. Makkeda magi ro tau matoae riolo naisseng manengngi, karena orang tua kita dulu itu walli paggurui. Itu ampai to panritae riolo mappagguru magampang, maringa batena mappagguru, nasaba memang makkoro. Khatibun nasa ala qadri uqulihim. Podangngi tauwe sesuai kadar kemampuanna. Katu istilahnya gurutta Haji Patahudding almarhum almaghfurlah. Aga naseng, makkeda iya ko anak manu alengngi benni. Iya ko indo manu alengngi barelle. Iya ko tau nappa tama massempajang aja muakkeda 50 kesalahan dalam sholat. De naonro tu. Nappai magguru massempajang. Iya ko tau nappa melo massempajang na depa namega napala atau de namega sikolana, eppa banna tapagguruangngi. Allahu Akbar, Fatihah, sahada, bere selleng. Iya napala iya tu salawa, bere selleng. Selesai ni, na iya mitu wajib baca. Iya ko de napa Allahu Akbar kabira aja na bacai. Fatihah na bawang. Namu iyaro Fatihah e narekko nangkalinga ko de napala i nangkalinga mui bacana imangnge suruwani maccuri. Iyatu sura i monrinna Fatihah ka sunna, bacana roko e sunna, roko e mi wajib. Jadi ko engka tau de napala itu subhana rabbiyal azim, aja na nabaca, suruwani roko. Makkeda aga nabaca, kada banu idi bani Puang, idi bani Puang, idi bani Puang. Aja mo napalla-pallaki. Makkomi tu. Onro gampanna iya sitongenna nasaba engka yaseng standar minimalis. Engka makkeda kega je baca wajib okko sempajangnge, ternyata takbiratul ihram, Fatihah, syahada, salawa, siba bere selleng. Ka iyami wajib limaewe. Iya napalamui tauwe iya suroni massempajang. Iya ko engka muallaf makkeda de wapala, suroni. Bahkan Imamta Syafi'i makkeda, iya ko engka tau degaga sura napala sangadinna Fatihah, suroni baca kedua, nabacai pammula wajib, baca kedua termasuk i sura sunnah. I dobolo bani Fatihah e. Nggak makkiro. Iyanatu iya ampai pa okko agamata maka je gampang. Makkeda meka seddi malampe-lampe sempajakku Pak Ustaz, na de na mega wapala, aga muapala? Kulu Allahu e, baca ke 50, malampe ni tu. Iya banna rumpa koli-koli, na biasa na jama Nabitta iya rong membaca surah di dalam Al-Quran, dua mi surah na baca makkoli-koli na melo lettu subuh massempajang. De na marigaga. Iyanaro toli matterru-terru apa meloki baca malampe ciddi mitapala. Amakkiro, makkeda wedding mita korang, engka tau panrita palabai. Iyami ko makkatenni HP, ai masala-sala mopa. Apa iya HP masalah ko tiakkatenni maderri korangngi bukka tau massulara ponco lalo. Pa engka sikkelanna, iyo poko koranna langsung manessani. To, pa engka meto tau panrita palabai, makkeda de na marigaga. Pa itu ampai siaga-niganna masigi wita makkoko, engka na tongka-tongka nappa melli korang loppo, engka meto yaseng Al-Quran, namo jarak siddi metere sitengnga, pita tokina. Napatettonni okko ro nalebbai, nabaca, engka mi kekuranganna, iya ko mate lampu, tappa leppa pu ima, padani sengi sambunganna. Itu jadi, makko, jadi, aja na bettuanganna iya ko tau melo to, makkuami tu. Pakkuraga ko agamae. Jadi, de tu gaga, aja tasussaiwi. Aja tasussai. Bahkan engka sempajang, Pak, iya ulengnge makanja ladde. 10 ni lao reke-rekeng ero. Metetta ni ujama, engkana 12 taung ujama. Tapi de tau pannennungengngi makkeda mesti setiap hari. Engka sempajang sunna iya ulengnge bulan Syawal, namanya sholat sunnah utaka. Itu makanja ladde. Iyaro yasengnge sempajang sunna utaka, Pak, rua rakanna. Wedding ijama ko wenni, bahkan bisa diniatkan sekaligus tahajud. Iya ko essoi, makanja ipatama ko duha e. Sholat sunnah utaka sekaligus sholat sunnah duha. Iya ko de tulle jama esso-esso, iya tona ko jumai. Iya ko de tulle jama ko jumai, namo ciceng mi, yang penting tajamai. Iya ko de mopa tulle jamai aja nah. Iyaro sunna e ka makkiro. Tapi aga gunana iya? Iya ko napahangi te gunana, Pak, degaga haddesa ulolongeng. Bahkan Imam Sarnuji itu mengatakan, kami tidak pernah mendapatkan hadis dalam satu hadis empat kali Nabi bersumpah kecuali sholat sunnah utaka. Itu ada di kitabnya Syekh Abdul Qadir Jilani dalam kitab Al-Ghunyah, pada jilid 2 itu ada. Aga yaseng sempajang sunna utaka, sholat sunnah pembebas. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau nakenna lasa lino, lasa lino, tania lasati. Lasa lino, bettuangenna kanker, pokokna lasa ko lino. Nakennako, nako mujamamu iya sempajangnge, pasti engka tau buraiwi. Ada kisahnya itu, Imam Al-Qudamah. Engka anak muda ko Massere, nakenna peddi mata. Mannanai matanna, namassuni batu matanna. Degaga dottoro mulle buraiwi. Angka tangan tabib e. Nasaba massuni batu matanna. Iya anak muda e onna e, nalolongeng iya haddese'na tentang sempajang sunna utaka e, najamai di bulan Syawal. Pas purai massempajang subuh, naliu-liu okko yase'na sujjadanna. Apa de nanulle sujue massempajang tittimi. Apa talloddo iyaro batu matae ko sujui. Na de nagaga dottoro mulle burai, iya maneng mani makkeda ileggani atu batu matammu tu. Ilegga pa nawedding sau. Nasaba nasengngi makkeda infeksiwi. Tapi liu yokki yase'na sujjadanna pura massempajang subuh. Maga maniha iya Imam Ibnu Qudamah e, jarakna Imam Ibnu Qudamah sibawa massere onronna iya anak muda nakenna lasa e, engka tau panrita makkeda lebbi pada 1 kilo. Maga mani Imam Ibnu Qudamah purai massempajang subuh nangaji-ngaji, natakko matinro, naipolei okko Nabitta, mannippi pole okko Nabitta, makkeda Nabitta napodang Imam Ibnu Qudamah, engka anak muda malasa okko massere, buraiwi, ammicuiwi matanna. Jadi, iyana Ibnu Qudamah okkomi laleng tinrona naburai. Nammiccui iyaro anak muda, sisenna iyaro anak muda peseddingngi, la iyammiccui matanna, nasappurui marica naitai miccu, tapi de nasiruntu. We, magi iya matanna napaja. Makkutana manenni te niga burai matammu? Nasa Imam Ibnu Qudamah, nasa ja tau mabbelle, na tau maka bela kamponna iyatu na de nengka nalokko mai, nasa ina alena burai ya. Namiccui ha matakku, sisenna itane Imam Ibnu Qudamah makkeda iko tonga burai, nasa iya ko mangaku iya tongettu, apa okkomi laleng tinro lao burai. Iyanatu nakkeda Nabitta pasti engka buraiwi narekko nakennai lasa. Iyanaro gunana iyaro sempajang sunna ero. Bettuanna sempajang sunna utaka ero. Qul huwallahu mi panguppuna. De nawedding tolai. Qul huwallahu matteru. Tapi akka 15 sirakangnge. Na rua rakanna. Weddingngi jama patang rakang langsung siddi bere selleng, tapi iya makanjai dua rakang ciddi bere selleng. Jadi, di mani ko meki patame ko duha e, tajama sekaligus duha e, apa itu sempajang sunna e kanja'na, weddingngi paggenna dua niatna. Wedding ciddi mi jama na dua lolongeng. Yang penting pada-pada moi. Gitu. Kiaseng, sempajang sunna jenne siba sempajang sunna tahiyatul masjid. Weddingngi pasiniakeng iya tu. Wedding. Engka lalo tau panrita makkeda waji e siba sunna e wedding pasigabung. Wedding gabung niatna. Iyanatu nengka makkeda ko engka tau makkunrai mattola puasa ko uleng Sawali, suro toni niakangngi puasa sunna Sawal, cica mani mappuasa na dua nalolongeng. Engka makkoro. Nasaba mage makkeda iya ko niat sunna wedding yaccillikang okko waji e. Sunna pada sunna wedding to. Iyami na de na wedding ko wajib pada wajib. Mappuasa nasari, mappuasa kallatoi. De na cocok. Apa dua wajib. Iya ko sunna sibawa wajib weddingngi gabung. Iya nakkeda na wedding tu, manyamani makkunrai e. Iya nattola puasana, naniakang toni mappuasa sunna Sawal. Apa iya tu makkeda mettomi hadese, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Jaji yang penting mappuasa no enneng essono ko bulan Syawal, tertutupi ni iya tu. Jadi engkana tu makkeda ko makkunrai attola no koro, tapi ako meki male makanjae, tolaiwi jolo kallata, makkeda, "Wa mega pu ya Ustaz?" Siuleng? Weh, aga mana ko siulengi? Itu masalah itu. Jadi kadangkala kan makkoro. Jadi makanya agama itu, Pak, penting sekali kita makkeda, oh, ternyata engka tau panrita mudahkan itu. Dengan mengatakan niat boleh digabung. Kemudian, iyo narewaka, yang kedua, yaitu sempajang sunna utakae, narekko engka tau engka inrenna naseng Nabitta, namelomo wajai, laipaggennaka dalle'na iyatu taungnge. Iyatu nakkeda sholat pembebas. Yang penting melomi wajai. Iyami ko de namelo pangka meto tu tau minreng de meto namewajai. Nakenna haddesa iyatu. Makkeda nengka tau minreng naniakang metto, makkeda de uwajai ko de musingaka, makkeda Nabitta, Puang Allah Ta'ala memetto, na nassabari, na de nasidapi weddingnge napake makkamaja. Iyanatu ampai makkeda guru te ko meko minreng pakanjaki niatmu, nasaba iya ko manniat memetto ko melo wajai, engka lalenna tu. Tapi iya ko manniat memetto ko makkeda de uwajai matu, de to mulle wajai iyatu. Iyanatu ampai makkeda pekko ko engka tau minreng ustaz na de je nulle wajai, ai tau masalah memeng niatna iyatu. Iyanatu nengka nakkeda gurutta, iya ko engka tau memminreng, assara'pi mupinrengi. Ita-ita iya nengka tau makuttu massempajang assara, setengana pi 5 nassempajang assara, ai meteta to tu nappa ko nawaja ko minreng. Tau malampe pabbekkeng iyatu. Jadi makkoro, iya nengka tau matengnga makuttu-kuttu massempajang loro, tau macecceng iyatu, iyana iyatu tau dangkang, ai, ko de nalanggai ola'na, nakurangi perakna. Ya, makkotia. Jadi, okkoro makkita tau panritaero. Jadi, engka pengarunna tu. Itu ampai sempajangnge, Pak, engka pengarunna ko kehidupan linoe. Engka pengarunna. Dan itu maladde. Maladde pengarunna. Itu ampai namakanja'mo sempajanna te, magampang tu ipodang ada. Kanja'mi sempajanna te magampai podang ada. Iyami ko natamaini paham makalelleang, pa engka toje tu makkokkoe paham alena minasa cocok, wah, itu mawatang. Ko menre ustaz e maccarama, matteru massu. De naonro, tapi leppami okko motoro'na maccurita. Paita-itai maccarama, padami ko nacobi-cobi. Magguru matoro agama naseng alena, pa, tapi natennia ustaz nalari madde, engka tu makkoe. Bettuanganna pahanna minasa pahang. Padahal iya lalo Sayyidina Ali, Pak. Yahudi nonroi magguru, mattangangi mammusu, naita iyaro tau purae nonroi magguru, napodangi te nasaja lalo munu iyaro gurukku iyaro. Padahal Yahudi, na mammusuni. Tania sellengngi. Onro ladde'na nahargai gurunna, makkedai sahaba'na, "Aga napagguruangekko? Na tania selleng roe." Naseng anu, biasa wakkutana makkeda, "Pekko carana itanrei asue ko balle gai?" Iyaro me wisseng, na degaga selleng missengngi, degaga sahaba'e missengngi. Engkami tau sahaba siddi makkeda engka koro pappiara asu tapi Yahudi tu, lo gare mutanaiwi maka ega sunna tu. Iyanaro lo natanai. Makkeda aganna itanrei asue ko balle gai, nasa magampang. Iya ko temi nakka ajena siwali, balle gani tu. Iyami ko depa nakka ajena siwali, depa na balle ga. Iyanaro paddissengeng nalolongeng, namusu te nasiruntu, napoda karaja lalo munui gurukku iyaro. Onro ladde'na nalahargai he. Jaji naidi makkokkoe, hais, maderri ha gurunna ko SD nasa, "Ai, gurukku biasa." Pekko yaseng. Nene. Nah, makanya sebenarnya iyatu nakkeda gurutta, tellu tu tau matoammu hargaiwi. Iya ko makanja'mui batemu mahargaiwi iya tellue tau matoammu e, salama'ko. Kega iyaro? Nomoro siddi tau matoa jajiangekko. Indo ambo'mu. Yang kedua, tau matoa yang malekkoi anakna. Matuammu. Itu? Tau matoammu tu, iya tu. Yang ketiga, tau paggurekko namo mani siddi hurupu. Gurummu. Makkedai Imamul Ghazali, iya ko makanja'mui batemu lokko telluewe, berarti sekitar enneng tau iyaro. De, maegai ka, Pak, iya guru e maegai. Iya ko makanja'mui batemu, insyaallah makanja cappa'na tutungemmu. Apa iya tu, Pak, engka metto tu yaseng dosa langganang. Engka metto. Dan itu hadis. Ada, setiap orang itu ada dosa-dosanya itu. Istilahnya, namo pura natobakang, narewakasi matu itu. Namo ustaz. Tidaklah orang beriman itu memiliki dosa yang dia dari waktu ke waktu dia lakukan. Tetap engka, Pak. Pasti engka tau itu engka dosa langgananna. Demi tu taissengi. Engka mi tau maega-ega dosa langgananna. Engka tau maega-ega. Jadi engka tu tau makkeda purani ji utobaka, makkeda aja kasi ujamai. Takkalupa si. Iyanatu ampai makkedami aya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Jaji, yasekko makkeda, "Innallaha yuhibbut taibina," napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba. De, makkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabina," napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Bahkan kalalo narampe tau panrita makkeda, lebbi nauddani Puang Allah Ta'ala iyatu tau purae tassala natoba daripada tau mangolokko Puang Allah Ta'ala karena ibadahnya. Kan engka tau makkoro, Pak. Millau doang kasi, we, maka je kasi Puangnge, ga salaku masiri ka je millau doang, tapi maladde ubutuhkangnge gagae Puangnge. Tau napoji Puang Allah Ta'ala makkitu daripada makkeda purana massempajang, apa purana massidakka, purana, padahal sempajanna kajili-jili ro. Gitu. Iyanatu nakkeda orang yang datang karena melaporkan kebaikannya termasuk orang sombong dan takabur. Tapi orang yang datang karena menghinakan diri, maka itu dimuliakan oleh Allah. Kadangkala makkoro, Pak, engka tau bangka nasaba, "Wah, pabbere jama ka, maga ka iya." Tapi engka tau tu naseng. Dari situ. Iya, itu ampai engka tu tau nuddani Puang Allah Ta'ala itu tuli maddallaringnge. Makanya Nabi Musa itu wettunna yolli to, aga podangngi Nabi Musa, "Eh Musa, bawangnga tau kaminang majae, istilahnya bawakan saya orang yang paling hina." Nasenna runtu tau matoa, pa iya na tau kapa manu, pa mega dosani, mittani tuo. Itu, iyaro na, ai mega dosani, nakapa nasa Puang Allah Ta'ala. Wettunna melo sisuro lo siruntuk Bukit Tursina, tapi manawa-nawai Nabi Musa, maitta tuo berarti mega malakna ro. Maega malakna naiya, ai tania iye. Ai, sappa, senna runtu anak-anak, nasaba iyanae. Pa iya ku iya nanae, depa nasiaga malana. Oh, iyana. Tapi mana-mana Nabi Musa, oh, dero nasiaga dosana. Apalagi anak-anak mopa, ai tania. Ai, jokka si Nabi Musa, runtu asu. Nasaba iyana. Iyana kapang makhlukna Puang Allah Ta'ala kaminang majae. Tapi makkeda naiya asue, ko de nassempajang, de nakkasiwiang, de namarigaga nasaba olokolo memangmi, wai tania iye. Sehingga Nabi Musa ero sadari makkeda, oh, ina iya je kaminang majae. Iyanaro, iya je kaminang majae, iya na kaminang masala, laoni, jokkani. Nalegga itu inna ihla'na alaika ya Musa. Naleggai sandala'na, alas kakinya. Kemudian itanaini Nabi Musa, "Eh Musa, kegani atakku willauwe, usuroko bawai kaminang maja?" Makkeda Nabi Musa, "Iya na Puang. Iya'mi." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kene engka makhlukku mubawa Musa, saya hentikan engkau menjadi nabi." Bayangkan. Jadi datang Nabi Musa, nakkeda Nabi Musa, "Na iya na jepe paling macarepa, na makanja maneng iyaro sesae." Iyanatu ampe maka tau panrita, iya ko muparessai alemu, engkau akan menghinakan diri, justru derajatmu diangkat oleh Allah. Jadi itu tu, itu ko engka tau pamrena makkeda, "Oe, mega ladde je dosaku." Akkeda hade. Kada tau makke itu, Pak, tau nuddani Puang Allah Ta'ala. Daripada itu tuli sujue, sujue, nappa alena makkeda, "Allahu Akbar." Wah. Nappa alena makkeda, "Dega cau yanuku, sianu, sianu ni sikkiriku, sianu sumbangakku." Ai, de nasiaga nilainna. Iya ko meloi mabbicara sumbangan te, Pak, dega cau ege passidekkana Nabi Ibrahim. Apa mappammulai iya tauwe ri wettunna alena gangka kama lino, nasidekkai maneng. Apa de tu gaga tau de napanrei Nabi Ibrahim, iyanatu pajjewe, Pak. Kan pajjewe tu passidekkana Nabi Ibrahim. Laisuro tu malaikat Jibril tama suruga mala kapuru. Na iyaleng Nabi Ibrahim, Pak, makkeda, "Alenga kesempatan, Puang, meka panre maneng sininna atammu. Mappammulai makkokkoe gangka kama lino." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Ibrahim," makkeda, "Willauwi okko idi, Puang, alenga kesempatan." Iyanatu nisuro malaikat Jibril tama suruga mala pejje. Anu mala kapuru, naipodang kada alengi Nabi Ibrahim. Iyanatu nalai Nabi Ibrahim, nappa isuro mappeangi lokko tasi'e, iyanatu mancaji pejje. De tu ga tau de nanre pejje. De gaga. Nasaba passidekkana Nabi Ibrahim, tapi narampe tu Imamul Ghazali, narampe. Iyanatu ampai sunnah hukumnya. Makkeda Imam Ghazali, iya nengka tau manre pejje cedde nappa nanre anrena, iya ko purai manre, manre tu pejje cedde, tellu tu nalolongeng. Nomoro siddi, pasti macca, cerdas itu. Karena itu doanya Ibrahim. Yang kedua, de nakennai racun makanan. Degaga tau nakenna lasa makalelea pole okko anrewe tu ku iya tu nanu. Yang ketiga, tidak akan lemah syahwat. Iyana pabburana roanewe. Iyatu barakka'na pajjewe. Jadi, iyatu ampai tau matoatta riolo nappagguruang itu, ko pura mabbissa lima, ipacuru jolo cedde pajjello'mu, nappa muanre pajjewe, nappa ko manre nanre, de nakenna ko tu keracunan makanan. Yang kedua, macca ko engka anak mutuntukang iyatu macca, Pak. Yang ketiga, de nakenna ite lemah syahwat. Iyatu pabburana. Ipajjewe. Itu tu barakkana. Saya kira iyanaro, Pak, masiani tette ennenni mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.